مبروك، مرحبا بكم في برنامجكم اكسبريسو. تحية لكل الزملاء في الاستوديو، منال واسماء مدب وكل زميلاتنا هوني زينب احمد محمود، تحية لكم الكل. كما تعرفوا كل اخر نهار خميس من كل شهر مده 12 شهر باش نكونوا باش يكون برنامجكم اكسبريسو مباشر من الاي بي دي ايكونوميك بوليسي دايالوج من تنظيم البنود والبنك الدولي. كل شهر اون بروبليماتيك اون تيماتيك اختاروها تم نقاشها في حلقة نقاش فيها ماكسيموم 20-25 شخص معناتها، وحتى كان أقل ينجم يكون الفورمان أنكور بليز أجيل. يظل ممكن اليوم تتخيل كانزان معناتها بروبابلمون أوتور دو لا تابل أشخاص اللي يكونوا عندهم علاقة مباشرة غير مباشرة، لكن نجموا يجيبوا يقدموا الإضافة في الموضوع هذا. موضوع اليوم سي لي غولو ديترونغلمون، سي لا لوجيستيك، مشكل لوجيستيك بصفة عامة، مي فورسيمون يوغا مومون ونوتر تركيز على بورت رادس، لانه اليوم في بلادنا اكثر من 90% جو بونس معناتها من لي زيشانج يصيروا اترافير لي بور نتاعنا معناتها لوجيستيك بورتوير في بلادنا، و 80% تعدى من رادس. دايوغ هذاك علاه انا عديد المرات كي نحكي على بورت رادس نقول معناتها رواري الاقتصاد التونسي. موضوع دونك كيما قلت لكم كيفاي ديكورتيكي من بعد ابارتيغ من 9 نتاع الصباح في ثاني حلقة نقاش للايكونوميك بوليسي دايلوج افيك اون شات ماوس رول. اللي يصير في القاعة ما يخرجش من القاعة، مي احنا نجمو نحكيو شوية مع بعض الأشخاص اللي باش يكونوا متواجدين في القاعة. عديد الضيوف اليوم باش يكونوا معنا في برنامجكم. ضيف الأول هي ضيفة و مش أول مرة تكون معنا في برنامج إكسبريسو اللي تري كونو سور لا سين إيكونوميك تونيزيان، مي اليوم أون فا ديسكوتي أفيك إل كيما نقولوا أفيك أون أوتر اون اوتر إتيكيت معناتها كان يصح التعبير. حاضرة معنا السيدة أسماء بوراوي خوجة اللي هي اليوم تيم ليدر على الكلاستر كروسانس انكلوزيف وديفلوبمون هومان، ان نوفو اي تري امبورطون كلاستر في البنود كي شيرشي سون بروميي ريسبونسابل. سايي سي تروفي سي مدام اسماء خوجة دونك ضيفتنا الاولى. دونك ذكروا سي كلاستر الكلاستر كروسانس انكلوزيف وديفلوبمون هومان تبع البنود. فوالا صباح الخير، مرحبا بك. صباح الخير وسيم، صباح الخير الناس الكل اللي يسمعوا فينا. مرحبا بك، شكرا لحضورك معنا، قبولك الدعوه. نعرف لانوي تي تري كورت بور تو الموند، ان توكا الناس اللي مهتمه شويه بالشان العام برشا سهروا البارح حتى على الاقل حتى الماضي ساعتين و47 دقيقه وين تمت المصادقه على حكومه السيد الياس فخفاخ اللي مازالهم في بالهمش متصور برشا ينتظروا في المعلومه من عندنا. دونك تمت المصادقه على حكومه السيد الياس الفخفاخ، نتمناو له التوفيق. سيتي با فاسيل، سافا بروبابلمون با اتر فاسيل، اي سا بور بليزيور ريزون اي كون اورا بوتيتر اي tellement l'occasion d'en discuter dans les différentes prochaines éditions dans l'économique possible bien nous chetam vraiment بشان الاقتصاد وبالمسائل الحارقه. مدام اسماء، on a essayé j'essaie un petit peu de planter le décor de cet événement, ça va vous permettre d'être direct في صلب الموضوع. alors علاش اخترتوا الموضوع هذا؟ alors justement انت ولكن تحب حتى تقول من نظرتك peut-être علاش cette série de economic policy dialogue. هو la série c'est à peut-être expliquer un peu الناس اللي ما في بالهمش encore l'initiative هذه خاطر initiative جديده. C'est la deuxième édition. L'Economic Policy Dialogue est une initiative conjointe entre le PNUD ou la Banque mondiale. L'idée est des thématiques vraiment brûlantes pour l'économie tunisienne. Barcha meshekel fi l'iqtisad tounsi nrakzo alayhom de façon ma'natha pertinente selon le format. Le format de l'Economic Policy Dialogue est un format ramassé. 10-15 experts autour de la table pour intervenir avec des recommandations précises. Il ne s'agit pas de faire encore une fois des diagnostics, mais de proposer des solutions directement qui soient applicables et opérationnelles. C'est d'une manière générale. Alech logistique, alech bortrad. Ce qui m'a dit Tunis bled zghira sur le plan de son marché intérieur, donc elle est très dépendante de l'extérieur. Quand même. Oui, mais 80% qui m'a dit 70 à 80% le commerce extérieur transite par Bortrad. هو بصفة عامة فوق 90% من الكوميرس اكستيريور في تونس ترانزيت من الابرات d'une manière générale. D'accord. Le reste de معناتها est minoritaire معناتها du transport. Donc le secteur portuaire est très important في تونس. En plus, 80% par Rads.
دونك كان فما مشكل في رادس البلاد تقف معناتها سي كيما قلت انت ا جوست تيتر سي لو بومون تاع الاقتصاد التونسي دونك il y a une relation directe de cause à effet entre شنو اللي يصير في رادس ou la compétitivité des entreprises tunisiennes. On a des fleurons de l'économie tunisienne qui معناتها exportent le bara en Europe pour des secteurs très sensibles kiما l'automobile kiima l'aéronautique معناتها toi خرمش بنهار toi خر بساعه بساعتين l'exportation de théâtre, toi, qu'as fait chaîne Kemla de production. Donc, on ne peut pas se permettre, ou elle, si on veut rester dans la course à l'international, ou si on veut s'intégrer dans les chaînes de valeur, on ne peut plus se permettre, elle me chèque les hommes, elle y aïche, bortrats. Elle y a plusieurs, hein, peut-être on peut. On va aussi d'en parler justement, bah, de face à l'eau, face à l'exil, un clin d'œil à Sinef Arnef, le vice-président de l'ACE, qui a dit, ils sont dans l'export, ils sont. قال معناتها انا كي قبل حتى البرد قال كي الكرونوبوست تاعي يخلط مخر كي طياره تخلط مخر خاطر زاد كي صارت له انكدوت مع ان كليون اللي ما عادش حب يخدم معاه حب يروح قعد روتار كبير وفد وهو شخصيه وكل روح ما خدمش معاه يقول لك وزيد انا كي سلعتي تخرج مخر ولا تخلط مخر دونك اش عملنا اش عملنا دونك اللوجيستيك سي تري امبورتون كو دير الور دو رادز كي ريبريزونت ان غرو مورسو في العمليه الكل نمشي واحنا فاصل قصير نرجعوا نحكيو معك بعد ما اسمع خرج نذكر بعد شويه باش تكونوا معنا مدام مريم مزغني مالوج دو لا بانك مونديال وعديد الضيوف الاخرين اليوم بور ديسكوتي دو سيت تيماتيك ما نجموش نعديو الاشخاص الكل كي سرون اوتور دو لا تابل مي بون بارتي دونتر باش تسمعهم اليوم باش تسمعوا رايهم فاصل راجعين توت سويت مباشره من الايكونوميك بوليسي دايلوج نذكركم اللي تحقوا بينا مازالوا ما شافوش شويه الاخبار البارح تمت المصادقه لحكومه السيد الياس الفخفاخ راجعين مرحبا بكل مستمعينا ما كنتم مازال مواصلين حتى لتسعة ونص نهاركم زين نهاركم مبروك نواصلوا اذا حضر معنا كما قلت مدام اسماء خوجا كي ريسبونسابل دو كلوستر كروسونس انكلوسيف ديفلوبمون هيومان في البنود جدولك تحيه مرحبا بك ان بليزير دو ريسيفوار سو ماتان الوغ فوز افي بلونتي ان تي بو ديكور دونك قبيلي كالكو سوا بارابور لي رونكونتر هذوما الايكونوميك بوليسي دايلوج والا بارابور على بروميير تيماتيك هذه نتاع قولوا دي ترونكلومون لوجيستيك وبالتحديد دونك افيك ان تي فوكس على بورتراتس وفوز افي expliquer pourquoi les 90% mais les activités économiques mais les opérations en tout cas commerciales ils t'adéo mais la brat fi Tunis ou 80% mais les opérations de t'adéo mais Bert Rades LN حسب رايك شنو اللي باش يطرح على الطاوله؟ كومون فاتاكي لو سوجي اليوم بوان دو بنود وحتى وورد بانك زاد بانك ونات اسمها مريم مالوش زاد من بعد مي فو فيت سا اون بون انتيليجونس دونك بيان سور دو مانيير كونسيرتي كما نقولوا بالانجلي هاو ار وي جوينغ تو تاكل هو سي دو مانيير كونسيرتي شاكان عنده سون Je ne dirais pas intérêt, mais Manette, en tant que partenaire du développement, femme a justement un axe c'est pour ça que j'ai qui nous concerne directement. Absolument, voilà. Absolument. Donc, les problèmes sont multiples. Le diagnostic, on le connaît plus ou moins. Femme a moshkel principalement d'infrastructure, déjà. C'est un port qui n'est pas adapté totalement à la nature des échanges commerciaux maritimes.
معناتها لا ماجوريتي نتاعهم سي دي سي ان كوميرس سي دي ايشانج بار كونتينر وحنا مازال رادس ماهوش ان بور ان تيرم دانفراستركتور ادابتي فما مشاكل دو غوفيرنانس سا سي كلير دو جيستيون دو بور وفما توت لا شين دي انترفونون من الستام من l'opérateur qui gère le port, le diwena, le secteur bancaire, les opérateurs eux-mêmes, le contrôle technique, la responsabilité elle est partagée et elle est multiple. Donc, on va essayer d'attaquer selon ces différents angles. Du point de vue du PNUD, qui est un partenaire historique du développement en Fitouns, l'intérêt par rapport à cette thématique, qu'on relie toujours à l'agenda 2030, aux objectifs du développement. Les ODD. Voilà, les ODD. Objectifs de développement durable. Parmi les 17 ODD, FAMA 3 particulièrement en lien direct avec cette thématique-là. Qui est le premier, qui est l'ODD 8, qui concerne la croissance économique et les emplois décents. Donc, un tibérad, ce qui t'a bloqué, les FMNIN, FMIM, le commerce extérieur, ça bloque les entreprises, perte de compétitivité, difficulté à pouvoir s'inscrire sur le marché international, à produire et à créer de la richesse. Ça, c'est clair. Le deuxième ODD... Bien sûr, tout le monde, ça c'est clair. Ensuite, par rapport aux infrastructures qui sont directement liées à l'ODD 9, qu'on a besoin d'infrastructures de qualité pour pouvoir promouvoir le développement économique. Fameux développement économique sans infrastructure de qualité. Donc, RADES, les ports d'une manière générale, c'est important pour un pays qui est ouvert sur l'extérieur. Il y a beaucoup d'échanges extérieurs et qui transitent par le secteur portuaire. Donc, à minima, ils ont un abrat à la hauteur, aux normes internationales. Et le troisième ODD qui concerne aussi directement cette thématique, c'est l'ODD 16 qui est lié à la qualité des institutions. C'est Faham, gouvernance. On a besoin d'une bonne gouvernance, d'institutions transparentes. Et ça implique toute la manière de gérer les choses, la manière en particulier pour cette thématique de gérer les institutions. Donc c'est dans ce sens-là que Ahna, en tant que partenaire historique de la Tunisie en matière de développement économique, c'est une thématique qui est importante pour pouvoir arriver justement à réaliser ces ODD-là. Il nous reste 10 ans, l'agenda 2030, nous allons à Ashrasni. Donc il faut vraiment, de manière partagée aussi, Daoula, secteur privé, société civile, Nesselkol, doit faire en sorte de pouvoir arriver à l'horizon 2030 à réaliser ces ODD. Voilà. Donc ça c'est un petit peu l'approche PNUD entre guillemets par rapport à cette thématique et c'est très important. Elle a depuis des années une tabaye ODD, j'ai même eu l'occasion d'assister à des COP ou Col Maneta et Lyoum, on connaît l'importance de ces sujets, et puis c'est un engagement, et puis de toute manière c'est une sorte de réforme qui sont pour le bien du pays de toute manière, et pour des une cause très noble pour la planète. Voilà. Et des populations et des générations futures. Tout à fait. Ce qui est très important. Yatik Saha, merci beaucoup Madame Assou. Roja, donc vous êtes la nouvelle responsable du nouveau, de façon, cluster croissance inclusive, développement humain au PNUD. Merci beaucoup. On va enchaîner, Noaslou, sans pause, on va enchaîner dans les conditions du direct avec Madame Mariam Melhouche. Je ne sais pas si vous allez pouvoir passer au rêve, mais allez-y, marhaba bik. Donc, Madame Mariam Mazrandi Melhouche, donc la Banque mondiale, qui m'a prononcé co-organiser l'Economic Policy Dialogue par le PNUD, et la Banque mondiale, bien sûr, avec des partenaires, Média, Lyoum, qui m'a l'économiste maghrébin, et Express FM. Madame Mariam Mazrandi Melhouche, marhaba bik fi bledek. Merci, Sparky. C'est un plaisir d'être avec toi. Marhaba bik, Shahwal Washington. Ça va, très bien. Très très bien. On est très content pour vous. Mokotli, Jamak, Asmat, que vous allez avoir encore d'autres fonctions. Inch'Allah, vous allez couvrir plusieurs autres pays dans le monde. Et on est très fiers de vous. Une belle success story tunisienne, féminine. Marhaba bik fi bledek. Alors, l'Economic Policy Dialogue, ça, on a bien planté le décor, donc je suis entre le marque direct, le mouvement, goulot d'étranglement, logistique et un focus à la Bort Rades, qui fait que la Banque mondiale chouffe la problématique évite la logistique et spécialement Bort Rades. Effectivement, donc ça fait quelques années qu'on travaille là-dessus. On stigmatise pas Bolt Rats, mais Lyoum, peut-être c'est bon à savoir, la bête à la fèche, vous allez peut-être même être étonné. Lyoum,
90% des échanges commerciaux est adéu blabrat vi Tunis ou 80% ou اكثر من Bourtrads. Donc c'est pour ça qu'on peut pas s'empêcher bien évidemment de parler spécifiquement de Bourtrads. Exactement. Et d'ailleurs on va aussi entendre des choses positives, il y a des efforts qui sont en train d'être faits par plusieurs équipes pour améliorer l'environnement. Donc nous, comment on travaille là-dessus? On a deux façons. Un, on est en train de suivre des indicateurs. Ouais. Donc hier, notre country manager Tony, il en a parlé. L'indicateur de performance de la logistique, LPI, qui montre que la situation s'est dégradée pour la logistique en Tunisie. Et ça, ce qui est intéressant, c'est aussi de comprendre comment cet indicateur est calculé. C'est un indicateur de perception. Donc on interviewe tous les deux ans des professionnels de la logistique dans le monde. Et ils évaluent la performance des ports des différents pays du monde. Donc c'est une perception. Comme vous savez, même si on peut contester, non, on est meilleur, on n'est pas aussi mauvais et tout, mais si c'est perçu qu'on est mauvais, on est mauvais et c'est important, ça ralentit. Et donc ce qu'on a vu pour la Tunisie, le classement il s'est dégradé nettement de 2010-2012. On était à 40 et 60e position, on est à 105 et 110 en termes de position. Donc nous, on suit ça en termes d'indicateurs. Il y a l'indicateur aussi Doing Business. Comme vous savez, dans le Doing Business, il y a 12 sous-indicateurs. Certains, la Tunisie a beaucoup mieux fait pour commencer une entreprise. L'État a fait beaucoup d'efforts là-dessus. Par contre, l'indicateur commerce transfrontalier, il est très mauvais. Il tire vers le bas l'indicateur moyen de la Tunisie. Donc ça aussi, en termes de coûts et de délai de dédouanement des produits à la douane, à l'import et à l'export. Mais aussi, il y a les données de l'État tunisien. Vous savez, sur le site du ministère du Transport, ils donnent pour chaque mois les délais de séjour. Tout à fait. Et là, il y a un délai de séjour des conteneurs qui est de 18 jours. Entre 16 et 18 jours depuis au moins 2015-2014, ça c'est beaucoup. Par exemple, Fibourg qui m'a Barcelone, par exemple, ou elle qui m'a. Si on peut aller même à Maghreb, c'est la moitié de ça. Même la Tunisie, avant, on était à 10-11 jours. Pays africains qui font mieux que ce qu'on fait maintenant. On est au même niveau que l'Algérie maintenant, alors qu'on a quand même un passé et un investissement énorme sur la logistique. Donc voilà. Donc ça, c'est une partie des indicateurs. Donc ça s'est dégradé. Et on essaye un peu de voir qu'est-ce qu'il y a à faire. Dans le cadre de la Banque mondiale, on a un projet phare depuis 5 ans. C'est le projet de troisième projet de développement des exportations sur lequel je travaille depuis 4 ans avec Jad Salahab, avec maintenant récemment Lorenzo Bertolini, avec Zuhu Kagai. Et dans cette composante, on travaille sur le port de Rhades. Et donc, on a, nous, contribué à l'investissement de TOS et Smart Gates. D'accord. Et dernièrement, il a défrayé la chronique, Khater Fama Abed. Bon, on peut comprendre qu'il n'est pas mouta ou la hamaye en Tarad. Je m'en ai abed, c'est un athlète, on a rebondi à la 5e. Il y a eu une panique. Hein, et je comprends la panique. Ça, c'est les projets un peu, les traits de Mali en Banque mondiale, voilà. Dans ce sens-là, pour essayer donc, en tout cas de résoudre ces. Une partie. Et ça, où on arriverait, j'apprends à en parler après, c'est que c'est comme c'est un problème, et Asma l'a dit tout à l'heure, il y a plusieurs opérateurs qui interviennent. Il y a plusieurs maillons, il y a plusieurs flux, il y a les équipements, il y a l'infrastructure, il y a les opérateurs qui gèrent le port. On fait du ro-ro avec du matériel roulier ou bien des conteneurs. Même quand on compare les indicateurs, il faut comparer les bonnes choses. Le port de Rhades, il est essentiellement à la base un terminal de ro-ro, de conteneurs rouliers. Donc ils sont déchargés d'une façon différente qu'un conteneur, quand on a les ports, les quais 6 et 7 qui sont des quais conteneurs, ils utilisent des matériaux différents, des instruments différents pour décharger le conteneur. Donc la productivité, elle est différente. Ah non, on est essentiellement, la SAM, à la base, c'est du roulier. Donc il faut bien, il y a les équipements, il y a l'infrastructure dans le port. Il y a qui gère les activités. Et après, il y a tout ce qui est procédure. Et dans les procédures, il y a plusieurs opérateurs qui interviennent. Et il y a aussi la responsabilité du secteur privé. Donc, c'est pour ça que nous, on travaille sur une dimension. Donc, on a contribué à la mise en place du TOS et Smart Gate.
C'est vrai que là, j'ai entendu pour les dates, mais c'est dommage. Mais bon, il y a eu tellement de retard qu'après, c'est tombé sur cette période. Mais ça a été annoncé le 11 novembre. Ils ont eu un délai pour se préparer. Donc ça va permettre de fluidifier l'entrée et la sortie des camions et des conteneurs dans le port. À partir de quand il sera complètement utilisé, les opérateurs, ils vont pouvoir savoir exactement où leur conteneur est placé. Quand est-ce qu'il est arrivé? Où est-ce qu'il le camion qui rentre, il a une fiche, il sait exactement où il va placer son conteneur. La surface de stockage va être libérée parce que du coup, on a moins besoin que les personnes passent entre le conteneur et ça et voir le conteneur. Maintenant, c'est informatisé. Donc, c'est quand même... il faut valoriser cet effort qui a été fait. Ça a été vraiment difficile pour mettre en place une grande réforme comme ça. Et même si il y a eu à la fin, ils ont eu, il y a eu des délais, mais c'est un grand effort qui a été fait d'investissement. On travaille aussi sur le système d'information de la douane. Donc là aussi, même si c'est pas directement avec le port, mais comme vous savez, le système d'information de la douane avait besoin d'être modernisé. Le SINDA qui était phare il y a quelques décennies, il était maintenant plus adapté à un commerce beaucoup plus sophistiqué. Et donc, ça aussi, on est en train de le suivre, de le financer. On espère le financer une fois qu'ils auraient choisi le fournisseur. Donc ça, c'est aussi une réforme qu'on suit de très près et qu'on finance en partie avec d'autres bailleurs de fonds vont participer. Donc là, c'est tout ce qui est infrastructure... et du hard. Mais après, il y a le volet dématérialisation. Je ne sais pas si tu veux qu'on en parle directement ou bien... Arne, il nous reste 8 minutes et demie à peu près. Habit Narka a le volet coordination institutionnelle. Zed, mais peut-être vous pouvez terminer avec cet exemple. Puis c'est le troisième exemple, la coordination. Ça non, voilà. Donc, non, ça revient à ça. Donc, voilà. La complexité de la réforme, elle est, pour nous, elle est complexe, mais elle est aussi facile dans le sens où il y a plusieurs opérateurs qui interviennent. Et il faut que chacun soit responsable de son rôle et de sa responsabilité dans les délais. Donc maintenant, par exemple, il n'y a pas assez d'informations sur les délais que chaque opérateur prend, et y compris le secteur privé. Par exemple, vous savez, pour l'instant, quand la marchandise arrive, il n'y a pas un flux direct pour informer et les autorités et l'opérateur que sa marchandise est arrivée. Donc il y a un délai qui est pris par l'opérateur privé et les transitaires pour prendre l'information et déclencher le processus de dédouanement. Donc ce délai-là, il n'est pas comptabilisé, on n'arrive pas encore à le maîtriser, et c'est un effort que TTN est en train de faire maintenant avec l'OMMP, avec la douane, pour que l'opérateur privé n'utilise pas aussi le port comme une surface de stockage et retarder les délais. Et pour ces efforts de tout ce qui est dématérialisation, qui est très important, ça va beaucoup simplifier une fois qu'on va enlever les procédures papier, que ça devient que numérique. On a une plateforme, la Tunisie, à la TTN, Tunis Virtualnet, qui est un des pays premiers qui a mis en place une telle plateforme. Et c'est dommage que ce n'est pas complètement utilisé parce qu'on garde toujours les papiers. Et ça, ce qu'il faut, c'est vraiment une plus forte coordination institutionnelle. On a beaucoup souffert de ça les dernières années, où comme c'est des réformes où il faut plusieurs opérateurs bougent en même temps. On fait une réforme, elle va très bien, un opérateur le fait, elle n'est pas visible pour l'opérateur privé parce que dans le maillon, il y a d'autres goulots d'étranglement. Donc vraiment, pour le nouveau gouvernement qui va commencer bientôt, s'il y a une coordination beaucoup plus soutenue. Avant, il y avait une commission de facilitation du commerce qui était à un niveau décisionnel élevé, qui suivait ces réformes avant la révolution, qui n'est plus en place. Et ce serait bien de réanimer ce... Ça il faut le dire tout à l'heure, c'est une bonne recommandation. Très pratique. Bravo. Atik Saha, merci beaucoup. Madame Mariam Mazrani Malouch, de la Banque mondiale, donc Rebecca Ken Manin Pnud, à travers Smarroja, de la Banque mondiale, les deux co-organisateurs de l'Economic Policy Dialogue, qu'on rappelle là, en partenariat avec Express FM, l'économiste maghrébin. Je suis Ahna Fassel Ksi, studio Etna, où Najro, on va continuer à parler logistique avec Walid Tsir, et je vais lui rappeler un très bel exemple qui va très vite vulgariser. Manet al-Amalé, al-Kul, fi mochnes kol, isma fe, noaid kum, bjtefamou fi kelma, chnoua wekaahum. في برت هنا يا معناتها فاصل راجعين تو سيت